pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Mira aki, awe nos tin otro tema sumamente interesante pa kompartí ku bo. I klaro, promé ku mi anunsiá bo e tema, mi ke gradisiu pa bo sintonia, mi ke gradisí nos patrosinadónan, anto mi ke yama bo un danki speshal pa bo mensahenan ku bo ta kompartí ku nos, anto danki pa like i share nos programanan. I pa un hende ku kada be ta puntra di nobo, Reniska kon mi por hasi wak e edishonnan aki bek? Mi ke bisa bo, bo por subscribe riba nos kanal di YouTube. Ora ku bo subscribe no kada be ora ku nos upload e programa òf e edishon, bo ta haña e notifikashon. Anto ora ku bo wak e, share, share, share. Anto klaro, danki, danki pa hasi esaki. Anto un abraso grandi, grandi pa bo di unda parti ku bo ta sintonisá, pasobra ya ta pa bo nos ta hasi esaki. E tema ku nos ta ban trata awe ta Long emboli. Bo sa manera e propnan di sanger ku ta bai kaminda nan ke ei, pero esaki ta e para den bo pulmon. Kiko ta kousa esaki? Kon deal ku esaki? Estudio ta bisa bo kasi dies miyon hende rònt mundu ta desaroyá e propnan di sanger aki ku ta inkluí trombosis òf long emboli òf un dje otro problemanan ku ya mi a menshoná aki. Pues esaki nos ta ban trata awe. Mi ta bai mesora den mi vers. Bo ta esaki den Génesis kapítulo 28 versíkulo 15, lesando for di e vershon Beibel Santu. E ta bisa esaki, I mira, mi ta ku bo, i lo mi warda bo unda ku bo bai, i lo trese bo bèk den e tera aki, pasobra lo mi no laga bo te ora mi kumpli lokual ku mi a primintí bo. Bo por ta pasando den un situashon ku bo tin miedu di pèrdè, Bo tin un temor pa futuro basá riba e kos ku ta pasando bo aki? Bo tin tendensia di pèrdè algu ku bo a bo sa bo a duna asina tantu tempu p'e? Aki Dios ta bisa bo, Lo mi trese bo bèk den e tera aki. Keme e kos ku bo tin miedu di pèrdè, ku bo tin temor di pèrdè, aki mi ta bisa bo, Beibel ta bisa bo, bo no mester tin miedu di pèrdè. Pasobra al fin al kabo esun ku ta determiná bo futuro, esun ku duna bo sabiduria ta Dios. Lokual ku Dios a primintí bo, e ta kumpli. Dus e propósito di bo eksistensia, e propósito na trabou, di bo famia, di loke sea ku bo ta pasando den, e no ta keda sin kumpli si Dios a primintí bo. Dus e kos ku Dios a duna bo, e no ta kit'é for di bo. Awor tin ku tuma un ròl sí, bo desishon. Bo eskoho, bo focus mei mei di e trayektoria. Bo tin ku djis kere, bo tin ku djis konfia, djis depende. Pasobra al fin al kabo, bo ta muchu stimá pa bo wòrdu bandoná, anto Dios no ta faya. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras, nos ta bai un korte komersial i ora ku nos bini bèk, nos ta kontinuá ku nos tema, Long Embolí. Nos ta ei bèk un djis, djis pa bo sa! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Ai dushi vakansi, nada di skol, nada di stress. Mai, ta otro siman skol ta kuminsá. Ya kaba? Haa. Ate, ase kari nan ke spanta, nan keda kla kaba. Ha, anto ami tin kaña sa ta unda nos ta bai kumpra ku e skolnan? Na Mangusá. Mangusá. Chikí manera e ta, Blenchi ta pone warawara na kareda. Wow! Back to school na Mangusa! Tas, termu y hopi mas! Agenda, vulpen, slijper, liniaal, calculator y schrift. Ya, tur kos di skol ta kla. Ai, chup di laman, tio. Ai, no aban serio aun. Amo, vakantie por dura dos siman mas, amo. I love Mangusa. Kiko ta long emboly? Konforme estudio kasi dies miyon hende rònt mundu tin problema ku long emboly, trambosis òf algu den e área aki. Pues kiko ta kous'é? Kon dil kuné? Ta algu bo prevení? Anto pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi Advent Hospital, si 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 Advent Hospital t'ei pa duna informashon i pa kontribuí na kalidat di bida, anto nan no ta hasi esaki simplemente pa kontribuí so den duna informashon, pero nan ta hasi esaki tambe den kontribuí ku kuminda ku ta fortalesé bo parti físiko. Pues bo mes hasi bo ke tin un bon kuminda vegetariano saludabel, bo tin ku bai Advent Hospital i klaro. Para e tema aki, pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi Dòkter Hazel di Advent Hospital. Bo mesa un dòkter pichon pichon ku bo a mira diferente okashon na nos programa ku ta gusta informá i kontribuí na kalidat di bida. Dòkter Hazel, danki pa ta ku nos den nos programa djis pa bo sa un bia mas. Sigur ku si, no, masha masha danki. Semper ta un gusto, un honor pa mi ta den e programa, pa nos por kompartí un tiki mas informashon pa boso, kompartí e sabiduria ku Dios a duna nos, pa nos por ta un tiki mas konsiente i pa nos por kuida nos salú mas mihó, eh. Dòkter Hazel, promé ku nos ban den nos tema, kiko ta motivá bo òf kurashá bo pa bo sigui duna informashon asina aki, pasobra los di duna informashon na djis pa bo sa mi sa mira bo ta partisipá den otro programanan tambe ke mester algu di bo. Klaro. E parti hopi importante ta duna e e konsientisá e pueblo. Mi ta kere esei ta e manera ku mi por deskribí el mas mihó, pasobra ora ku mi mes a tira un bista Mi ta mira ku nos ta tuma desishonnan un tiki mas mihon i mal ku nos sa kiko nos ta enfrentá. Dus por ehèmpel, ku bo sa ki enfermedat bo ta enfrentando, ku bo sa kiko ta e problemanan di bo salud, anto eri bo por tuma desishonnan un tiki mas korekto ku ta yuda bo kuida e salud. Dus mas mihon nos ta informá, mas mihon nos por kuida di nos salud tambe. Anto eri esei mi ta kere ta motivá mi pa mi por Sigui duna informashon anto pa ku mi pashèntnan tambe splika abiertamente pa nan por ta konsiente. Kuenta ménos pashènt pa bo? No! Paso si yega un dia ku nan no mester di mi mas, ta nifiká ku tur hende ta saludabel. Anto esei ta bendishon. Anto anto Dios ta benshoná bo ku otro forma di entrada. Juistu. M'a komprondé. No, bo tin ku puntra shonnan. Dòkter Hazel, riba di nos tema, bai informá. Kiko ta long emboly? Pa mi por splica el den palabranan un tiki mas facil, basicamente e ta un prop di sanger cu nos ta haña den nos aronan di pulmon, ya. Pa nos por comprendel un tiki mas mion, mi tin cu splica facilmente con e circulacion di sanger ta funciona den nos curpa, ya. Di mes nos tin e pulmonnan, e pulmonnan ta loke cu ta ricibi e zuurstof y e oxigeno cu nos tin mester cu tur organonan di curpa ta haci uso di dje. Ya, dus ora e kiko e kurason ta hasi? E kurason ta pòmp e sanger manda na e pulmon, e pulmon ta yena e sanger ku e zuurstof ku e oksígeno, anto di esei ta wòrdu verspreid na henter e kurpa. Dus ora ku nos tin un longembolie, nos ta mirando ku e pròp di sanger ta stroba nèt e proseso ei. Dus e proseso kaminda ku nos kurpa ta haña e zuurstof, kaminda ku e pulmon pa hasi su funshon di yena e kurpa ku e oksígeno nesesario, e pròp di sanger por prevení òf kousa problema den e situashon ei. Ya, dus ta p'esei un longembolie en prinsipio ta un kaso hopi importante ku nos tin ku atendé, anto pa dòkternan ta un spoedgeval nos ta mir'el e hopi bia. Eigenlijk no hopi bia, semper ta un spoedgeval. Ok, pero kiko ta kousa esaki eigenlijk? Nos tin un triángulo, anto nos por mira esei riba e e potret. Nos ta emele e triángulo di Virchow. E palabra ta masha kompliká, no wòri ku esei. Mi ta splik'el den términonan mas fásil, ya. Tres kos e ta. Un di nan ta ora ku, por ehèmpel, bo ardunan tin un daño, dus sea nan haña sierto scheur òf kosnan asina, e por ta por diferente motibu. E por ta un tipo di trauma, nos a dal e kurpa, nos a haña un kòrtá, diferente motibu, ya. Sorry, ora ku e ardu tin un daño na dje, esei ta kousa ku nos por forma e e bloedklontjesnan, dus e pròpnan di sanger mas fásilmente, ya. Un otro kousa ta, por ehèmpel, loke ku nos ta yama na hulandes òf na ingles hypercoagability. Dus kiko esei ta nifiká? Bo ta forma bloedklontjesnan mas lihe. Tambe kousanan por ta diferente, e por ta un infekshon, inflamashon, e por ta inkluso pashèntnan ku tin kanser ku ta kousa ku e pròpnan di sanger ta oumentá mas tantu, ya. Anto ora ei dor di esei bo por tin mas frekuentemente bo por haña bo ku longembolie. E di tres kousa ku ta un kousa hopi mas komun, nos ta emele kaminda ku nos ta keda sintá òf den un posishon pa hopi tempu. Sea despues ku nos a operá, despues ku a operá por ehèmpel pia, rodia, heup, ni mes bo por move mesora. Nos por ta keda drumí den un posishon. Òf nos a bai un buelo di djesun, nuebe ora, di mes por ta sintá pa hopi tempu. Dus ora ei e sirkulashon di sanger no ta óptimo. Anto e dor ku e sanger ta keda mas tantu den un posishon, esei tambe por oumentá bo risiko di haña bloedklontjesnan. Dus e tres faktornan ei ta e tres kousanan prinsipal ku nos por haña un bloedklontje òf ku nos ta haña un longembolie. Kon esei ta sosodé? E ehèmpel mas fásil, M'a bula bai, m'a drenta un avion, m'a sinta diesun ora mas o ménos. Den e diesun oranan, di mes mi no a lanta, mi no a kana, mi no a move. E sanger a keda pegá nèt den mi pianan. Anto esei por a forma loke ku nos ta yama un bloedklontje den mi pia. Tiki tiki e klontje òf e propio ei por kibra, anto e ta biaha bai yega te na mi pulmon kousa e desaster òf kousa e komplikashon. Nos ta p'esei hopi bia nos tin ku hasi medidanan preventivo. Foral ora ku bo tin biaha hopi tempu asina, lanta para un ratu, kana, kambia di posishon. Pashèntnan ku a kaba e operá heup kesenan, un kos ku bo spesialista semper ta rekomendá pa nos por kuminsá move mas lihe posibel pa evitá sierto kosnan asina aki. Dus eri pa mi por a kontestá e pregunta bon, ta tres kosnan prinsipal, anto esei ta e loke ku nos por logra yega na un un bloedklontje òf un pròp den e pulmon. Kon grave e longembolie aki por ta? Òf loke ku dòkter a bisa, kon la kon grave e por ta si bo no hasi loke ku a wòrdu menshoná aki? Claro. Kijk, honestamente, un longembolie, manera bo a menciona inicialmente, e ta un urgencia pa nos, ya. Pasobra e por ta un cuestion di bida of morto. Den cuestionnan di biahamentu, no ta pasobra mi ta bay tin un biahe largo cu ta nifica cu automaticamente mi ta haña un prop den mi sanger cu mi por haña longembolie. Ya, ta djis cosnan cu nos a recomenda pa evita cu nos ta yega na situacionnan grave asina. Pashèntnan ku por ehèmpel a kaba di operá, tin sierto dòkternan ku ta opta pa bo haña bloedverdunner. Bloedverdunner, manera e palabra ta bisa, e ta hasi bo sanger mas awa, manera nos ta bisa den boki pueblo, anto e ora ei e ta evitá ku bo ta forma e klòmpi klòmpinan ku ta bira un longembolie. Ya, dus ora nan ta duna bo e remedio ei preventivamente pa evitá ku bo ta yega na un longembolie. Tambe tin sierto métodonan ku nos ta hasi kaminda nos ta verbant e pianan, por ehèmpel, anto esei ta evitá un di e kousanan ku mi a menshoná, kaminda ku e sanger ta keda muchu tempu den bo pia. Anto di e forma ei nos ta yuda e sirkulashon, ta plus evitá longembolie. Dus tin sierto kosnan ku nos por hasi pa evitá. Ki peligroso e ta? Mi por splik'el di e siguiente forma, manera mi a menshoná kon e sirkulashon ta funshoná, si e pròp a yega te na e ader, na e ader di e pulmon, e por stroba e sirkulashon adekuadamente di e kurason pa e pulmon. Di mes e kurason ta pòmp, manda sanger pa pulmon, pulmon ta risibí e zuurstof, manda e sanger bèk na e kurason, anto e pa e kurason por verspreid e pa e mand'el pa e otro partinan di kurpa. Dus si e pròp a yega nèt na e parti ei ku ta stroba e kurason di pòmp e sanger manda, bo tin ku mira di meskos ku ora ku nos tin un kranchi awa anto nos ta klèm'e, e preshon ta oumentá. Dus ora e kurason e ta purba di pòmp pòmp manda e sanger pero si e ta tapá Ken ta sufri? E kurason ta sufri. P'esei nos por haña sierto problemanan ku kurason, nos por haña sierto problemanan kaminda ku bo no ta haña sufisiente zuurstof den bo kurpa, pasobra e pulmon no por ehersé su funshon adekuadamente. Entonces ta p'esei esaki ta un un emergensia, e ta un spoedgeval pa nos, Pasobra nos tin pashèntnan ku nos por a enkontrá kuné kaminda ku nan ta kuminsá hala rosea mas ku mas difikultat, kaminda ku e kurpa no ta hañando sufisiente zuurstof. Anto si nos no atendé esei rápidamente sufisiente, lamentablemente por ta algu ku ta fatal. Dus pa mi por a kontestá e pregunta, E no ta mará ta djis pasobra mi a bai biaha ta nifiká mi ta haña esaki, ya. Semper tin kosnan preventivo ku bo por hasi, mi ta rekomendá semper keda move, keda aktivo, ya. Anto en bèrdat e gravedat ta e por yega na un difikultat òf e por yega na asta un parti letal ku nos tin ku atendé mas lihe posibel. E por hiba na atake serebral, Pasobra, mesun manera ku e klòmpi di sanger a travel bai na e pulmon, laga nos bisa el a sigui move, e por yega asta kaminda ku e serebro ta, anto e ta tapa sirkulashon pa yega na e serebro. Anto esei ta un forma di haña un atake di serebro. Atake di serebro Prinsipalmente ta dos manera bo por yele. Unu, sea ku bo ardu a kibra, dus ora bo a kuminsá sangra den bo serebro, òf dos, bo a haña un klòmpi den bo ardu kaminda ku ora ei e sanger ni e zuurstof no ta yegando na serebro ku parti di e serebro ta muri. Dus, en bèrdat e por hiba na un atake serebral kaminda ku e bloedklontje a yega te na e serebro. Un atake kurason Tambe ta posibel pose e por tapa e aronan di kurason pero e ta menos frekuente. E por afektá kurason mas tantu dor ku el a tapa e ardu por ehèmpel di e pulmon, anto e kurason ta hasiendo su máksimo esfuerso pa e pòmp, pòmp, pèrsè sanger, nos ta pone muchu strès riba e kurason, anto nos por haña loke nos ta yama na hulandes hartfalen òf un kaminda ku e parti derechi di e pulmon e kurason ta kuminsá faya dor di e preshon haltu ku e ta risibiendo. Dus en berdad tur dos cos por ta posibel si e ta afecta e salud extremadamente si nos no atendele cu tempo. Mi ta kere nos tin cu atende cu e prop ei, of no? Si, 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 si. Mi ta kere nos tin cu atende cu e prop di sanger ei pasobra e tin basta influencia. Sigur cu si. Ke men nos ta pende di long embolie, pero ora cu bo mira kico ta caus'e, kico ta hiba na dje, ta e prop ta e problema. Si, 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 si. Pero awor kico ta e sintomanan? Ok, e síntomanan klásiko ta kaminda ku bo ta kuminsá haña difikultat pa hala rosea. Esei ta un di e kosnan prinsipal ku nos ta tira un bes riba dje. Bo por sinti ku bo kurason ta kuminsá bati mas duru, dus bo ta ègt sinti el i bo por haña un doló den pechu tambe, depende di kada persona. Bo por kuminsá soda un tiki friu, tin personanan ku ta sinti nan mes hanshá, di mes tur eseinan ta mará na e echo ku e kurpa no ta risibiendo e zuurstof adekuadamente, ya. Anto un di e e signonan, pasobra bo tin síntoma, ta loke ku bo ta sinti, anto signo ta loke ku nos ta midi por ehèmpel, ya. Nos tin aparato ku nos tur ta konosí di dje fero ku nos a pasa den henter e etapa di covid, esei ta e e pulsimeter, kaminda ku nos ta pone algu riba e dede anto nos ta midi kuantu zuurstof bo kurpa ta hañando, dus e saturatie. E saturatie por baha drásticamente den personanan ku tin un long embolie. Normalmente e mes ta riba 95% riba 92%, ya, mayoria di nos tin na 99, 98, e ta varia. Kaminda ku nos ta haña problema ku long embolie tin pashèntnan ku pa hende bou di 92, e ta bira 90, 87. Den kasonan ku mi mes por a mira personalmente, mi ta tin pashènt ku a yega 76, kosnan asina kaminda ku ya ta den un fase grave, ya. Dus ta kosnan ku nos ta tene kuenta riba dje pa nos por logra yega na e diagnóstiko di longembolie. Anto hopi bia tambe nos tin ku hasi preguntanan un tiki mas profundo. Por ehèmpel, bo ta un persona ku a yega di operá, bo ta un persona ku resientemente a biaha, bo ta un persona ku tin algun otro enfermedat, kanser, kosnan asina. Dus segun ku nos hasi preguntanan, segun nos a tira bista riba e síntomanan, anto eri nos ta haña sa kiko ta pasando. E ta mora na edat? No tantu, pero kiko si ta sosodé ku edat? Segun nos ta bira mas grandi nos ta kuminsá move ménos. Anto se ku hopi pashènt ku mi ta atendé kuné dia dia, nan tin problema ku sirkulashon por ehèmpel. Ya, pasobra di mes nos no ta hasi ehersisio mas, nos no ta kana, nos ta keda den un posishon pa hopi tempu. Anto manera mi a menshoná por ehèmpel e parti biahamentu tambe son kos ku si bo ta sinta henter e dia sin hasi masha moveshon. E sanger ta keda un tiki mas, e palabra ta stanká den e pia, ta keda un tiki mas stanká den e pia ku ta oumentá bo riesgo di haña e mesun bloedklontjesnan aki. Dus, no ora ku nos oumentá di edat ta nifiká ku nos por haña un un longembolie, pero e echo ku nos no ta move òf e echo ku e sanger ta keda un tiki mas stanká, ku nos tin mal sirkulashon, e por oumentá e riesgo sí, esei sí ta un un posibilidat. Dus yo laga nos ban bisa pa nos por evita, un di e un di e factornan pa evita ta haci ehercicio. Sigur cu si. Minimamente 30 minuut pa dia, anto e no mester un ehercicio grave, e no mester ta nos ta bay landa un ora, nos a bay gym. Canamento 30 minuut pa dia mes ta suficiente, ta yuda e sanger circula, anto ora ey e ta preventivo tambe pa cierto complicacionnan manera esaki. Awor ken ta esnan ku tin mas riesgo pa haña longembolie? Mas riesgo mi ta kere ta kada persona ku ta kai den e kategoria di e risikofaktornan ku mi a menshoná, ya. Mi ta kere mi ta mas mihó pa mi bai den nan stap pa stap. Dus di mes unu ta kaminda ku nos ta yama e estankamentu di sanger. Dus kualke persona ku ta den e posishon ei, E por. Sanger diki nos por bisa yori? E por ta sanger diki, pero mi ta kere mas bien personanan ku ta haña nan den un posishon pa hopi tempu, ya. E por ta personanan hasta den ròlstul, e por ta personanan ku sea pa dor di dolor di lomba, dor di kualke otro tipo di enfermedat, nan no ta move mashá òf nan ta riba kama mas tantu. E persona ei ta mas tantu na riesgo. E por ta persona incluso cu tin algun tipo di enfermedad cu ta afecta bo ardunan, ya, e tambe esey tambe por ta diferente cos, inflamacion, infeccion, manera mi a menciona persona di cancer tin cierto riesgo tambe pa haña esakinan, dus e tres risico factornan importante, ya, dus cu ta e estancamento, e daño na e ardunan of simplemente bo curpa mes ta crea mas tanto klompi, Si bo kai den un di e tres kategorianan ei, lamentablemente bo ta un tiki mas tantu den riesgo pa haña un longembolie òf kualke tipo di bloedklontjes als het ware. Dus e yori pa mi por komprende dòkter den e tres faktornan di risko ku dòkter ta menshoná aki, mi por dedusí yori ku kolesteròl tambe lo tin parti ke pidi aki? Pasobra ya kolesteròl tambe ta vèt den e adernan, tò? Korekto. Kolesteròl mi ta kere ta kai sí un tiki mas tantu den e kategoria di personanan por ehèmpel ku ta haña un tiki mas stankamentu di e sanger, pasobra kolesteròl en bèrdat e por tapa e ardu. Ya, e ta tapa e ardu, dus ora e sirkulashon no ta flui di mesun fasilidat ku normalmente. Dus ora ku e sanger no flui ku mesun fasilidat, e ta keda pegá un tiki mas tantu, anto en bèrdat esei por kousa sierto risiko di tin un un bloedklontje ku por yega na bira un longembolie. Dus komo kiera ta vários paso tin ku sosodé pa nos por yega na e longembolie si, hè, no ta un kos ku ta sosodé un dia pa mañan. Dus no ta automáticamente pasobra bo tin colesterol haltu bo ta haña esaki, pero cu nos mir'el honestamente si no ta un cos cu nos cuida bo por E yega por na esey bina, si, e por correcto. bina. Nos tin cu bai un corte comercial, si, nos tin cu bai un corte comercial, anto mi tin cu, pero prome cu nos bai cu e corte comercial mi lo mi ke laga e e parti aki atras, ke hubo ayori riba e hendenan. Bo ta ña bo nan ku nan a haña e long embolie. Awor bo ta e dòkter a menshoná un par di biaha mi ta kòrda bloedverdunner, un kos ku ta hasi e sanger bira delegá, pero nan no ke usa e bloedverdunner. Mi no ke. M'a komprondé, den mi kaso m'a desaroy'é, pero mi no ke usa e bloedverdunner ei. Kiko bo por hasi den un kaso asini? Pasobra bo a haña e pròp den bo pulmon, bon ke usa bloedverdunner, anto ya bo ke akudí na medisina natural, anto yori bo, ya nos no sa ta kon efektif e ta, esei loke dòkter por splika nos pa ku esaki. Nos ta bai un korte komersial i nos ta e bèk un chis chis pa bo sa. Ay dushi vakansi, nada di skol, nada di stress. Mai, ta otro siman skol ta kuminsá. Ya kaba? Ate, ase karni a ke spanta, na keda kla kaba. Ha, anto ami tin kaña sa ta unda nos ta bai kumpra ku e skolnan? Na Mangusá. Mangusá. Chikí manera e ta, Blenchi ta pone warawara na kareda. Wow! Back to school na Mangusa! Tas, termo y hopi mas! Agenda, vulpen, slijper, liniaal, calculator y schrift. Ya, tur kos di skol ta kla. Ai, chup di laman tio. Ai no aban serio aun. Amo, vakantie por dura dos siman mas amo. I love Mangisa. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Y nos ta ban continua cu nos tema. Prome cu e break nos a laga e bisa e ponencia atras en cuanto cu e hendenan cu tin nan a experiencia long embolie awor nan a haya remedi pa haci sanger delega awor nan no ke. Nan no ke. Nan no ke usa e bloedverdunner. Dòkter dice nan no ke. Konta nos. Kiko por hasi den un kaso asina aki? Ki influensia òf ki ròl medisina natural por tin den e bida aki? Kon efektivo e ta? Pasobra ta un kaso ku mi sa di e persona aki ku e no ta ke. Klaro. Kijk, Mi ta un dòkter mi stima kosnan natural, ya, dus kaminda ku nos por evitá di usa remedi semper mi ta na fabor di esei. Pero mi mi mester ta hopi honesto si, vooral den e kombersashon aki di longembolie, nos tin ku komprendé ku E bloedverdunner ta di haltu importancia, ya. No ta un cos cu zomaar mi por bisa no worry cune bay purba otro metodo, ya. Paso si bo dokter a prescribi e bloedverdunner pa bo ta pa un motibu, ya. Tin pashentnan, tin personanan por ehempel cu laat nos bisa nan no a haña un longembolie, pero manera mi a menciona anteriormente di e parti di cerebro, nan a haña un klompi den e cerebro cu a haña un atake cerebral, E personanan ta keda riba bloedverdunner pa hopi tempu, tin di nan ku ta keda riba dje pa semper. Pasobra eenmaal ku bañ'el un bia, antes ei ta konta pa long emboli tambe, bor tin risiko di hañ'el e otro bia atrobe, ya. Dus e e behandeling, dus e tratamentu di bloedverdunner, tin personanan ku mester djis us'el e tres, seis luna. Nan lo bisa e ta un pashènt, un persona ku ta tin e klòmpi den su pia, loke ku nos ta yama deep venous thrombosis, palabra simpel e ta un klòt un klòmpi den bo pianan. Kaminda ku esei a wòrdu resolvé, ya, kaminda bo usa bloedverdunner nan hasi e tèstnan nesesario bo no tin e mas, tin personanan ku a stòp di usa bloedverdunner pasobra bo no ta den risiko mas di present'el. Pero simplemente bo ta yama ku otro personanan tambe ku ta haña nan ta usa bloedverdunner pa un tempu mas prolongá. Tin persona ku ta un aña, dos aña, tin personanan ta dor ku nan tin un risiko asina haltu nan tin ku us'el henter nan bida, ya. Dus e ta un konversashon ku bo tin ku tene ku bo dòkter ku a preskribí bo e bloedverdunner òf bo chèns ta spesialista òf kualke sea e dòkter ta, pa bo por komprendé kiko ta bo situashon aktual. Mi no ta rekomendá niun hende stòp di usa bloedverdunner pa usa algu natural. Ya, pasobra te ainda nos no tin un evidensia ku ta mustra nos ku si mi bebe por ehèmpel tal yerba e tin mesun efèkt ku e bloedverdunner. Anda bisa lamunchi por ehèmpel, lamunchi ta haci sanger awa òf no? Te koe bo ta tende? Sí, e tin sierto Dus e lamunchi tin sierto propiedatnan, e tin sierto karakteristikanan ku por yuda bo, pero e no ta tuma e e no ta trese un solushon manera e bloedverdunner ta trese por ehèmpel, ya. Dus e produktonan naturalnan aki great, pero usa nan den kombinashon di e behandeling ku nan a preskribí bo si. Ya, dus di e bloedverdunner ku bo ta hañando. Dus honestamente no tin ègt un kos natural ku mi ta bisa ah esaki ta kita for di e bloedverdunner bo por usa esaki en bes. Dime semper loke ku mi ta rekomendá, ora ku nos wak e kousanan ku mi a menshoná un dos tres bia kaba, nos ta mira tambe kiko nos por hasi e ora ei pa por yuda nos kurpa mas mihó. Manera mi a menshoná un di kousanan ta ku e sanger ta kita stanká un tiki mas tantu. Ehersisio ta un ku ta hasi mil maravia, ya. Awa por ehèmpel, ora ku nos ta mas mion hidratá, e ta yuda bo sirkulashon, anto asina ei tambe bo ta evitá ku bo ta haña bloedklontjes por ehèmpel. Dus e ta djis pa nos por haña un idea pa nos a mira kon kosnan ku bo mes por hasi por yuda bo kurpa di evitá di haña longembolie òf kualke tipo di bloedklontje. Pero e no ta sustituí e bloedverdunner importante. Awor tin otro tratamentunan adishonal di e bloedverdunner? E kontesta simpel, si, tin, pero e ta depende di kada persona. Ya, di mes semper e prome paso na kualke persona ku tin un problema ku long embolie òf kualke tipo di embolie mes, di mester bloedverdunner. Ya, esei ta outomatis, manera nos a menshoná i splika. Pero, por ehempel, bo tin personanan ku mester di un tratamentu un tiki mas grondig, un tiki mas profundo. Nos tin un tratamentu, por ehempel, ku nos ta yama trombolisis. Den un palabra simpel, e ta kibra e klònchi ku a wòrdu formá kaba. Ya, tin un remedi ku ta wòrdu usá hopi hopi frekuente, e yama ateplasa. Nos no mester kòrda e nòmber ni nada, pero djis pa nos por ta konsiente di dje. E remedi ei su funshon ta ta kibra kibra e klòmpi anto asina deshasí di e embolí. Ya. Tin otro personanan kaminda ku nan mester di un tratamentu un tiki mas gericht, kaminda ku e dòkter òf e spesialista ta bai spesifikamente. pa kibra e klònchi di un otro manera. Dus en bes di un remedi, e ta atraves di un kateter ku ta wòrdu mandá. Dus esei ta un tiki mas kompleho, ya. Pero una bes mas e ta dependí di e persona. Inkluso tin un método ku por ehèmpel aki na Kòrsou nan ta wòrdu usá mashá, nan ta mira un tipo di filter ku nan ta usa ku ta evitá ku e bloedklontjesnan ta wòrdu kreá den e kurpa, ya. Dus Nan tin ke teknolo. Nan tin ke filter den bo kurpa? Nan tin keda den bo kurpa, si. Dus teknologia a avansá inmensamente, kaminda ku nos tin opshonnan ku por wòrdu usá, si, hè. Ora, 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 ora mi a gusta e pidi òf no? Filter den bo kurpa? Ta na ki momento bo ta kai den remarke pa filter den kurpa? E e ta wòrdu usá mas tantu den personanan ku apesar di e otro métodonan ta sigui haña bloedklontjesnan tòg. Ke men usando bloedverdunner? Bloedverdunner, nan por a kibra e klòmpi usando e método di fibrolisis i ainda esei no a wòrdu funshoná. Pa kualkier motibu bo ta sigui haña bloedklontjes, anto e nan ta usa e método aki. E ta un método ménos usá, ménos frekuente, pasobra no ta hopi hende ta yega na e situashon ei. Pero pa nos ta konsiente e ta un teknologia medisinal ku ta aktivo, anto nan ta us'el den hopi parti mundu kaba. E ta na Kòrsou tambe? No, ku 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 mi ta era no. No, no, no. Interesante, filter den kurpa bon ta haña. Awor dòkter, e tres metodonan di tratamentu ku dòkter menshoná aki, kiko ta e konsekuensia sekundario pa ku bo salú di nan? Pa mi kuminsá na esun promé, bloedverdunner, Sangramentu, ya. Por ehempel, laga nos bisa bo ta usando un bloedverdunner, anto bo ta bai hasi un operashon, e por ta un operashon grave, bo a pone un proteuse den bo rudia, e por ta un operashon mas chikitu, bo a bai opera bo wowo pa saka katarata, ya. Dus ta operashonnan, un di nan ta mas chikitu, esun otro ta mas grave, pero den tur dos bo tin ku stòp di usa bo bloedverdunner un par di dia promé ku bo operá. Ya, dikon? Pasobra e ta oumentá bo riesgo di sangramentu. Anto ku bo sigui sangra den e e operatiekamer, anto esei por krea sierto komplikashonnan. Dus e no ta un un problema per se, pero djis un kos ku nos mester ta konsiente di dje. I semper Na kualke momento ku bo operá nan ta hasi bo e preguntanan aki i nan ta menshoná bo ku bo tin ku stòp di usa bloedverdunner promé ku bo operá. E por ta aspirin, e por ta Eliquis, clopidogrel, ya, pa personanan ku ta usando e remedinan aki bosan por rekonosé nan i pa boso por ta konsiente di dje, ya. E fibrolisis ku mi a menshoná ku tambe ta un tipo di remedi praktikamente, Tur remedi tin bia por duna sierto bijwerking. Nuevamente ta depende di kada persona. No ku e ta afekta e kurpa di algun forma ni nada, pasobra di mes e spesialista ta indiká bo e dosering spesifik pa e tempu nesesario. Por ser no tipo di remedi ku bo ta bai usa hopi tempu tampoko. Ya, e bloedverdunner si bo ta keda riba dje mas tantu tempu. E remedi aki di fibrolisis ta pa un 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 temporada stipulá i spesifiká pa bo kaso. Ok. Dikon mi ta hasi e pregunta aki? Pasobra bia ta e kos di ta e problema ku hende tin. E nan tin e miedu di e konsekuensia sekundario di e remedinan. Klaro. En kambio si un den un medisina natural bo no ta haña bo ku esei. Sigur. Sinembargo atrobe bo tin ku evalu'é pa ku e benefisionan. Awor dòkter, un nos nos no a menshon'é anterior, pero awor ke el a bin bèk den mi mente basa riba nos kombersashon den den nos durante korte komersial. Un hende ku ta na estado, e tambe por tin e risiko di haña long embolie? Enton si ta asina, kon ta deal ku esaki? Pasobra ya, Claro. Ta, mi no sa ke por hasi uso dje remedinan ku dòkter a kaba di menshoná. Sí, en bèrdat, ora ku nos tin un hende muhé ku ta na barika, nan tin e risiko di haña un un long embolie òf kualke tipo di trombose òf embolie mes, dus kualke tipo di bloedklontje, esei mi ke men. Pa mi por splik'é mi ta bai bèk na e e basic nan ku mi a menshoná den kuminsamentu di nos programa. Por ehèmpel, ora ku un hende muhé ta na barika, mayoria bia bo ta move un tiki ménos, ya. Di mes e barika ta krese un tiki, bo por haña sierto dolónan, dor di lomba òf bo heup ta molestiá bo. Sí, doló di lomba ta masha frekuente. Korekto, ya, dus e moveshon ta ménos frekuente. Dus enanan bo ta haña e risiko faktor kaminda ku por ehèmpel e sanger a keda stanká un tiki mas tantu, ya. Dus si ke hende muhé na barika esei por sosodé. Bo tin e otro parti tambe, e kurpa mes ta forma bloedklontjesnan mas lihe ora ku bo ta nas barika, ya. Dus ora ei e kurpa ta konstantemente fumando bloedklontjesnan, anto Den sierto porsentahe bo por haña bo ku un risiko ku bo por haña un tipo di komplikashon, por ehèmpel e long embolie. E no ta dje frekuente ei, ya. Mi Dus debe punta ta kon laga nos frekuente ku laga nos Se no ta pone bo spanta, pensa. laga nos no kere ku ei mi ta na barika esaki ta sosodé. Sí. No, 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 ya, e no ta asina. Pero simplemente mi ta djis dunando informashon pa nos por ta konsiente di dje, ya. Anto ta p'esei importante tambe ta, vooral ora ku bo ta na barika, si bo no ta un persona di hoog risiko, dus su tin kualke komplikashon durante bo embaraso, si e ta un embaraso ku ta bayendo bon, danki Dios, sin problema, anto e di mes ehersisio, moveshon ta kosnan ku Semper nos ta rekomendá, ya. Kualke partera, ginekoloog, dòkter, semper ta rekomendá bo esei. Dus ta kosnan ku bo por hasi pa yuda evitá e tipo di komplikashonnan aki, ya. Anto, e por ta tambe na momentu ku bo a duna lus kaba, ya. Sea bo a duna lus normalmente, loke ku nos ta yama un parto, òf ora ku bo a hasi un C-section, un sesarea, un keizersnee, Di mes e por kousa sierto daño na ardunan. Anto esei ta un di e kousanan ku nos a menshoná anteriormente ku bo por haña longa beli en bordat. Dus esei tambe ta un otro manera ku hende muhé nèt despues ku nan a duna lus kaba ainda nan ta den sierto riesgo pa por haña e tipo di komplikashonnan aki. Dus nuevamente Si bo ta na estado bendishon, kontentu, no preokupá bo mes, simplemente djis sigui kuida di bo kurpa, sigui hasi bo kòntròlnan nesesario, si bo sinti kualke kos, doló riba pechu, difikultat pa hala rosea, kosnan asina, mèldu esei trempan, ya. No bai wòri signifiká ku ta long en boli bo ta haña, pa nada. Dje señor, ya ku dòkter menshoná esei, djis djis reenfatis'é ki ora bo ta bisa Buska un yudansa di dòkter awor. E síntomanan mas klásiko, doló riba pechu, difikultat pa hala rosea, bo ta sinti bo hopi benout, bo no ta halando rosea, e doló no ta kitando, anto si toevallig bo tin por ehèmpel e saturatiemeter na kas, bo ta mira ku bo saturashon ta bahando, e ta baha bou di nobenta, kosnan asina ei, Mèldu mes mesora, ounke e no ta un long embolí, e por ta kualke otro kos ku tin ku wòrdu atendé urgentemente. Dus ku bo sinti kualke un di e síntomanan di alarmanan ei, mèldu mesora. Un hende ku a eksperensiá long embolí, e por rekuperá bira normal normal manera un hende ku nunka a eksperensiá long embolí? Sí, Sigur. Bo tin personanan ku a rekuperá kompletamente di long embolí, nan a haña e tratamentu nesesario, nan a haña inkluso bloedverdunner pa kualker kantidat di tempu ku nan us'el, anto bo por yega na un estado kaminda ku bo no tin problema ku esei mas, ya. Souiso, eenmaal bo a hañ'el un bia, bo tin sierto risiko di hañ'el atrobe. Nuevamente, no ta nifiká ku ta outomátikamente mi ta bolbe hañ'é. Pasobra mi hañ'é un bia ta nifiká ku sinku dies aña mi ta hañ'é atrobe. No, ta djis e risiko ta oumentá asin. P'esei pa mi kontestá e pregunta, bo por a haña un long embolí, bo por a haña e tratamentu nesesario, kura kompletamente for di dje, Biba un bida normal sin problema. Awor kuminda por ta un kousa di esaki tambe? No direktamente. Ok. Ya, dus mi no ta bisa dor ku mi a kome algu mi a haña un long embolí. Ya, pero si nos mir'el di e forma di nos lifestyle òf estilo di bida, Kaminda ku nos ta kome kosnan un tiki mas tantu asá, nos ta subi nos kolesteròl, kosnan asina ei, anto e ora ei konsekuentemente bo por yega na risiko di haña un long embolí. Ya, dus pa mi kontestá e pregunta, no ta pasobra mi a kome algu, mi a haña long embolí, pero dor di mi manera di alimentá mi mes, dor di mi hábitonan, Mi por oumentá mi risiko si di haña un longembolie. Dor di kome mi por a haña sobrepeso por ehèmpel, dus ora ei mi tin mas tantu peso agregá, mi ta move ménos, tur eseinan ta yega ora ei konsekuentemente na e risikonan ku mi a menshoná anteriormente bo por haña longembolie. Dus e ta un faktor ku ta kontribuí den un mal kaminda ku ta yega na esei komo un Dus komplikashon. e ta un dje elementonan, pero no ku esei ta kous'é. Korekto. Na momento ora ku bo a kabi haña e longembolie, bo a kura di dje, manera dòkter a bisa bo por rekuperá di dje, kiko ta e kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné? Eenmaal ku bo a hañ'é, e por bolbe bin, bo estilo di bida despues ku bo hañ'é, kon e ta wòrdu afektá? Ami stima menshoná mi pilarnan di salud i lo mi no stòp di menshoná nan, ya. Dikon mi ta mi ta bisa pilar di salud? Pasobra eenmaal ku bo a kura, bo a pasa dor di dje, e ta un lifestyle ku bo tin ku mantené, ya. Nos pilarnan di salud ta unu, ehersisio, esei nos a Dòkter a papia menshoná na diferente ampliamente, okashon, sí. korektamente, ya. Nutrishon, alimentashon, Come bon, bo tin cu sigui come bon, bo tin cu sigui cuida di bo curpa, ya. Aunke nos a bisa ke no ta causa directamente e propnan, pero e por yuda evita sigur, e ta yuda mantene bo mas saludabel tambe. E di tres ta mescos cu nos a menciona awor, e stress of e drumimento, drumi bon, ya. Ora cu nos drumi bon, ora cu nos tin miyo maneho riba nos stress di dia dia, Tur eseinan ta yuda bo evitá, ya. Anto mi ta bisa ku nan ta pilarnan di salud, pasobra si segun ku bo ta mantené tur e tres kategorianan aki na nivel adekuado, e ta yuda evitá kualke komplikashon. No solamente pròp, kualke problema di salud ku bo por tin, di suku, preshon, depreshon, tur kos e ta yuda bo kuné. Dus, souiso semper bo mester biba un bida preventif, semper bo mester biba un bida kaminda ku bo ta kuida di bo mes e ora ei. Ya, dus no pasobra bo a haña un long embolí, mi ta bai sigui ku mi mesun hábitonan. Por ehèmpel, ojo, esaki mi no a menshon'é, humamentu di sigaria, por ehèmpel, tambe ta oumentá bo risiko di haña un tipo di trombose òf un tipo di embolí of un klompi di sanger. Pues e mesun akto di huma sigaria mes ta yega bo na tene e bloedklontjesnan aki, ya. Alkohòl Dus tambe? alkohòl no ègt, no manera e e tabako ta hasi el'e, pero di mes souiso alkohòl den den ekseso tambe ta yuda kontribuí na e komplikashonnan, ya. Dus einan nos ta mira ku E salud ta den nos man e ta. Ya, dus eenmaal ku bo a sana, kura, danki Dios dòkternan a hasi nan trabou, sobrá kos ta keda den bo man. Ya, segun ku bo hasi kada un di e kategorianan aki bon, bo a hasi bo huiswerk manera semper mi ta menshoná, anto e rei di mes bo ta keda leu for di kualke tipo di difikultat di salud. Yes, Preveni ta mihó ku kura. Sigur. Tena e bo ta. Semper, semper, Tena, semper. homber ku a bai asina profundo, bo mester long embolí, no ta bai den diferente faseta. Anto ya bo nos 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 a bai amplio den dje ku e diferente ángulo, pero e punto ta keda bo tin ku kuida. Klaro. Bo tin ku kuida shona bon por biba manera bo ke, manera bo haña ta bon, Anto verwagt ke kos tin ku keda bon. No, mester tuma prekoushon. Dòkter Hazel, danki pa ta ku nos den nos programa un bes mas. Danki pa sigui ta ku nos den nos programa. Un hende ke komuniká ku bo Dòkter Hazel, na ki number di telefòn nan por hasi esaki? Nan por contact anytime via WhatsApp, sinku 25, 44 24, ya, òf si nan ta preferá via yamada, por yama tambe na ocho seis ocho, 36 91. Yes, cu algun di numbernan ey por ta disponibel. Bo a scuché? Bo a scuché? Bo a mir'é den pantaya? Tuma notashon di e number di telefòn ey paso kada bes nos haña nos mes ke pregunta aki òf ta bèl un di e otro sponsor na nos programa pa puntra pa number di dòkter Hazel. Ha? Tuma notashon di e number di telefòn sa den pantaya i klaro si bo tin pregunta ku nos no a trata den e edishon aki bo por komuniká hasi bèk e preguntanan aki paso ya e t'ei pa Duna informashon i kontribuí na kalidat di bida. Dus dòkter, un bes mas danki. Kiko ta bo último palabra pa nos oudiensia djawe? Mi último palabra, boso sa e kaba di kurason kasi kasi, e salú ta den bo man, kuid'ele, tur dia di nobo ta un bendishon, ta bida ku nos tin, anto ora ei nos tin ku hasi bon uso di e tempu ku nos tin, bon uso di e salú ku Dios a regalá nos. Dus ora ei den bo man e ta, kuida bo salú. Bo a tende? Kuida bo salú. I nos ta ban den nos lès. Nos ta banda nos vers, nos ta clausura cu nos vers awe. Bo ta hañ'ele den Genesis capitulo 28, versiculo 15, lesando for di e version Bijbel Santo. Y claro, prome cu mi lesa e vers mi ke bisa bo tambe, si ta wor aki bo wak e edicion aki, bo por wak e bek riba nos website, djis pa bo sa. Patrociná pa Garnet NV of nos canal di YouTube, Facebook, ah, anto ora cu bo wak no tene pa boso share, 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 pasobra manera abo a wòrdu benshoná kuné, ya, klaro, otro tambe ta wòrdu bendishoná. I e vèrs ta bisa, I mira, mi ta ku bo, i lo mi warda bo unda ku bo bai, i lo trese bo bèk den e tera aki, pasobra lo mi no laga bo te ora mi kumpli lokual ku mi a primintí bo. Bo a tende kiko Dios ta bisa bo aki? Konfia Kere e propósito di bo eksistensia e ta wòrdu kumplí. Klaro, un kos ku ta krusial sí, desishonnan ku bo ta tuma den bo trayektoria di bida, esei por hunga un ròl den esaki, den kumplimentu basá riba e kalidat di bida ku bo tin tambe, no. Pero Dios ta bisando bo aki, Ami a krea bo, ke mi no keda preokupá Anto biba pa mañan, lubida awe, anto konfia den bo propio plannan, den bo propio kreensia. No, e Dios ta bisa bo aki, Lo mi kumpli lokual ku mi a primintí. Anto mi ta puntra bo, Dios ta kambia? Dios ta faya? Anto di si Dios no ta kambia, si Dios no ta faya, pasobra ami ta bisa bo klaro ku no. Pakiko duda? Pakiko duda? Mi ke laga bo ku e palabranan aki atras, Pens'é, lag'é sa, pasobra bo ta muchu bendishoná pa bo ta di strès. Nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Chis pa Bo Sa.